Songga koi songga. Bang dubo. बहुत साल बाद sticky rice खा रही हूँ। खाना के जैसा कुछ भी नहीं होता है। So the food amazing. It's amazing. Love this. Sudo takam réngam, ngok Debir Yame YouTube channel sopé silo Ali Aye Lígang longé sokké asiné séko appun tolopé ngo tolík odokké silo supak ngo gípí dubo. Sé ngoluké supak Ali Aye Lígang so am pironnam ager tarungém gerbompé émna supak lendubo. Sé kangkíto. Sé dolu buariyé, jiyoriyé, mímbíriyé amé appíngé silo lédíkpé supak sogékumsula dakbo, am pironnam ager tarungém gerbommebo supak. Sé tato bulu dung. Míjing ajo mímbíriyé amé kokang sísang appíngé gékumsugela sé Ali Aye Lígang ager taru sém ipé émna idubo. Yone kama mapana ka polo kama mapana ka ayo pakai kangkan pé. Tapum tayéngém gíyabo mapa ayo ba khana lumpé. Mojarém jarmonangka. Bari opíyé. Odokké morom okum age gernam age. Sé morom okum talé sé, eg adiném korikapé lígla baladung, odokké sé porapong kallamadung, sé porapongém tondubo, sémpé porapongém ngoluk pédum kolo lenggela sémpé porapongém tondo. Oke, sé morom talé sé eg tagam baladung. Tato yayo bulu. Donyi Polo yayo tato bulum kumpang gela sémpé ngoluké ariginana attar kírídém taling anné dokki pongap lígla ledo. Apongém píkat gela pupo jarpo dop durmonangka émna lupa do. Sé ngoluké leke dokké bo ilot gílo dé sé. Supak ngo sé ngoluké dolung Mising kírí sokké agom ko tatkí popé Lígang sok doying ko, Lígang sok kapé ipé lagidang ngoluké apéné ledulam kuké, ope kírí dé kaili supaye, leke kinam ilot gílot kírídém, édém supak ngo supak dolung, sé dolung Mising kírí sok tatkí. Ngolum optang ko ngolu yotbek duai. Yotbek duai. Odé lilen ko lingang ko émdagai. Odolo optang ko idak. Nolu ayo, tato yayo nolu tatgap nangka ngolum aima meyoka. Aima meyoka. Nolu émnai ngolu kumpang ko kumku. Dei. Oke. Sukkéré né leke dokkéré angu dune. Angu ekubo, supak ngolu, odé age dokkéré ajoko, amín pidon takai, kintu tínam donam odok bulu kengge dungai. Ngolu su yabe títo toto kumabo. Kai, ajon ko kersim, unnot ko monai, émna pak ngolu idung. Siro, ngolu Ali Aye Lígang lo, líglot gene, ngolu adin ko ngolu. Eg tag godu bone. Pakur ko píkat ge na, poro apo píkat ge, kunai supak ngolu Ali Aye Lígang ge na. Ilo ngolu. Atula pige, atula empau laima, ngoluké buji to ope dé. Tínggot podu bona. Ngolu tíngpo to podu bona. Bakal daku je. Tíngpa to pai. Odokké silo sé ngoluké Mino Mising gíladung. There is no custom for it here. Disrespect. Okay, okay. बहुत साल बाद sticky rice खा रही हूँ। के जैसा कुछ भी नहीं होता है। So the food, amazing. It's amazing. Love this. Amazing. Completely. Founders of a small trust called Green Ammo, and we work with environment, we work with waste management. So we came to Majuli to actually clean the riverbed site and to engage the community and to teach them how they can tap all of their dead plastic and they can convert that into water bricks, and those bricks can be used for construction. That is how we came in Majuli, and then people out here, they took us as family. So now whenever we have local festivals going on, we definitely visit, we eat local food, we try to take part in all the cultural activities because it feels like home. So we have formed a beautiful relationship with both Majuli and the people out here. Thank you so much. So minam bulu so Majuli sopé gíladung Shillong bokké pila gíduném so Majuli sokké aimané kírídém bulu mopung ipung kap gídung. Odok édé ager dokki ngo bulum aipé aipé medung. Supak régamé lérikpé dora tura supodung, odokké ngo supak lengkanye dokasung ko. Régamé dora tura. Koi songka. Bang dubo. Édém, siloké Ali Aye Lígang sé aipé aidung émdak régamé mépodung, tupo jarpo dopé aro sémpé mane aiya dopé ngolu modé idé sudung Donyi Polo bulu ngoluké sé régam song kabilang ayopé. Jate ngolu pupo jarpon turiyarpé lage. Siloké.